Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Ya, syukur Allah. Alhamdulillah, malam baroe mendarat kembali di tanah air, ya, dengan selamat. Ya, lagée biasa, na sehat, na sakét, biasalah perjalanan haji. Ya. Suasana Mekah, Madinah, saban mak lagée biasa. Nyang membedakan saboh, donya péng Baitul Asyi 2000 rial. Laén hana teupeu, biasa mantong. Baitul Asyi 2000 rial. Biasa 1000, thon lalu 1500. Thon nyoe ka meuningkat 2000 rial. 2000 kali 4,5 tu. Nyang keu nyan, bloe krék-krék bacut, 3 juta leubeh kureueng pengembalian péng Baitul Asyi dari rumoh wakaf Habib Bugah, ya. Tanyoe di Mekah na hampir 17 boh rumoh. Ya, 17 boh rumoh nyan na nyang ka dikembalikan kepada Aceh, beberapa rumoh, maka meningkat jumlah péng Baitul Asyi. Ui, keunan, keunan lagée peugét bangunan developer nyan. Ya, tu lé peugét hotel, beutôi limong boh hotel dipeugét. Enteuk na masa 20 thon awak tukang peugét nyan cok hase hotel. Ka troh 20 thon, maka dikembalikan teuma kepada Aceh. Sehingga makin treb nyoe, makin le pengembalian. Maka bèk beulalé, nyoe peureulée cok péng Baitul Asyi, jak u haji. Hana cara. Nah, péng Baitul Asyi nyan khusus untuk jamaah haji dari Aceh, salah satu yang, ya, geuwakaf oleh Habib Bugah untuk meuteumé péng Baitul Asyi nyan. Medan, Jakarta, Bandung hana meuteumé. Karena nyan memang, ya, perumahan milik ureuëng Aceh. Ha, meunyoe taduek keunan, tanyoe mungkin hana trok lé meu-10 juta ongkoh tajak u haji. Nyoe tanyoe duek inan. Man, pemerintah nyoe hai peuduek inan, mangat le tarék péng. Ha, makanya, ha, keuh nyoe laju, jeuet cit, tateumé cok péng bunoe, Baitul Asyi thon nyoe 2000 rial. Thon ukeue kadang cit 2500, 2500 kali peuet 12 juta siteungoh. Ha? Lam asrama haji na dijok péng nan pun rab 3 juta, padum lé 15 juta. Mat potong tu 48 juta kurang 15. Jak u haji murah that dari Aceh. Nah, makanya ramé ureuëng berebut-rebut, asalkan jamaah berangkat haji melalui Aceh tetap meuteumé Baitul Asyi. Ya, jadi han teupeue peue Baitul Asyi. Ha, hanya tanyoe Aceh nyang meuteumé Baitul Asyi. Laén-laén biasa mantong mak, na nyang udeb, na nyang maté. Tiep uroe, "As-salatu 'alal amwat." Sabe na bak Masjidil Haram, sabe na bak Masjid Madinah. Peue makna as-salatu 'alal amwat? Seumayang ureuëng maté, seumayang ureuëng maté. Sabe na 20 droe, 50 droe, 15 droe. Paleng hana lhée droe na ureuëng maté. Nyan nyang iteumé ba keunan masjid. Nyang hana iteumé ba keu masjid juga ramé. Dari rumoh sakét, ipeumanoe, iseumayang oleh keluarga padum-padum droe lam rumoh sakét, udah dibawa cepat ke kuburan. Makanya, ureuëng maté isideh tiep watée seumayang na ureuëng maté. Lé ureuëng tanyong, "Peue seumayang, Teungku? As-salatu 'alal amwat." Hai, peue seumayang? Peue goe teukeubie lam dunia? Peue seumayang maté, meunan laén seumayang. Butoe bak tingkat nyan, hana muphom. Peue seumayang Teungku? Tinggai Allah Akbar. Allah Akbar. Padahai teukeubi ka rukuk nyan. Tapi Allah liman hamidah keudroe nyan. Nah, pakon? Karena brat that, hana muphom. Hana muphom. Ha, makanya idon neupeukem jinoe. Oto keu lheueh deuk, lagèe nyan cit idon. Karena antara tanyoe dong deungon Teungku Imum rab 2 kilo. Nah, tateupeue meu'en nyan. Nah, leumah teuka meu'en. Watèe ka lheueh seumayang, baru ipeuteubiet ngon moto. Ya Allah, 20 boh moto, 15 boh moto, bandum janazah, bandum janazah. Meunan kheueh. Makanya meunyoe ka tiep watèe takalon janazah, tiep watèe takalon janazah, hana cit gèt akai, oh, hana tu'oh peugèt lé akai. Hana tu'oh peugèt lé akai. Ka memang ka brôk akai. Nah, nyang keu meunan. Geupeugah salat manyèt tanyoe di Madinah meunan cit. Di Madinah meunan cit. Setiap waktu salat ada salat janazah. Nah, salat janazah. Maka, geuyue cok keu peulajaran, udép nyoe pat mantong maté, pat mantong maté. Puncak udép tanyoe maté, puncak udép tanyoe. Hakikat hidup adalah menunggu mati, menunggu mati. Hana laén. Man, bayangkan, teungoh lalée-lalée, maté. Teungoh hana toe ngon Tuhan, maté. Peucukôp tadi, beruntung that seandainya tanyoe meninggal, ternyata setelah tanyoe dekat ngon Tuhan, atau ketika tanyoe dekat ngon Tuhan. Ha, makanya indah sekali kematian tanyoe, beutôi-beutôi roh tanyoe ka udép, roh tanyoe ka bercahaya, nur ilahiyah, nur tauhid, ka udép nur tauhid. Nyoe keuh nyoe nyang tajak Nabi di malam Jumat. Hana laén nyang taberharap udép nur nyan, udép nur nyan. Nabi 13 thon tugaih Nabi geupeuudép nur nyan, 13 thon. Seulama di Meukah, tok peuudép nur tauhid. Seumayang, puasa, zakeuet, haji, semua aturan agama di Madinah. Tapi di Meukah, tauhid, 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 tauhid. Nah, makanya, meunyoe droen neukeuneuk rasa kiban nikmatnya tauhid, cahaya nur tauhid memang di Meukah teumpat jih. Di Meukah teumpat jih. Takeuneuk rasa nur iman berbunga-bunga até nyoe kiban memang di Madinah teumpat jih. Meurumpok ngon Nabi, meurumpok ngon Nabi. Cas, cas, ya. Tidak ada orang yang mampu ketemu dengan Nabi tanpa air mata. Bandum. Tanyoe teumeurumpok ngon Nabi teuklik waktu mo. Bayangkan roh tanyoe, ya, dikeue Nabi geucas, geucas. Ya, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Paléng dua lhèe goe jeuet tameuseulaweuet. Óh lheueh nyan, ka han jeuet lé tameuseulaweuet, pakon lagèe nyan keuh geumuruh geutaran cahaya iman. Setrom, setrom magnet ngon Nabi. Makanya, dalam doa tanyoe berpisah ngon tanoh haram Mekah, ya Raddad, urdudna ya Allah ila baitika hadza. Oh Tuhan yang mampu mengembalikan, kembalikan aku ke rumah-Mu ini, kembalikan aku ke rumah-Mu ini. Karratin ba'da marratin, berkali-kali ya Allah, berkali-kali. Sehingga geupeugah dalam rahasia haji, dalam rahasia umrah, peue geupeugah, han jeuet takheun, han geubi kheun. Nyoe kujak haji keuneulheueh, han jeuet kheun. Nyoe kujak umrah keuneulheueh, han jeuet kheun. Kiban cit, meunyoe ka han leupah, nyan keuh nyan kheun, nyan keuh nyan kheun. Nyan keuh, nyoe alhamdulillah, nyoe hana kujak-jak lé haji, ka sép. Han jeuet kheun. Pajan jih hana tajak, watèe ka han leupah, nyan keuh nyan hana tajak. Nyoe alhamdulillah, nyoe ka habéh, hana kujak-jak lé, ka sép. Hana kheun, han jeuet kheun. Han jeuet kheun. Bagaimana jih? Tergantung bak Allah. Urdudna ya Allah ila baitika hadza. Neupulang lom ya Allah kamoe u rumoh droeneuh. Karratin, berkali-kali, ba'da marratin, tidak ada batas. Taibin, dalam keadaan taubat. Abidin, beribadat. Saihin, kemenangan. Ya. Wa ila rabbika hamidin, memuji-muji asma Allah. Meunan, maka kembali. Hana hireuen, ada kala dalam sejarah wali-wali Allah, ureuëng-ureuëng saleh, na nyang geujak haji 20 goe, na nyang 30 goe, na nyang 50 goe. Tiep thon geujak, tiep thon geujak. Hana geupiôh-piôh, hana geukheun. Sehingga ada geukheun, na geukheun. Lôn nyoe hana kujak lé, uji nyoe jak peuneulit. Nyan han geukheun. Han geubi kheun. Ha. Walaupun cit nyan keupeue, nyan keuneuk, tapi kheun hana jak, han geukheun. Lagée nyan keuh lagaknya jak haji. Ya, karratin marratin taibin abidin saihin li rabbina hamidin. Ha, mudah-mudahan tameulakée bak Allah, cit lôn. Ha, mungkin untuk thon yang akan datang, mungkin lebih ketat lagi, ya, persyaratan perjalanan haji, karena diharapkan lebih sedikit meninggal, lebih sedikit yang sakit, doa, doa, doa. Tapi besar kemungkinan, mana pun doa peugah, ureuëng tuha mungkin hai bijak lé tu ke. Aman. Doa bui bijak. Ya, bui bijak. Meunyoe hana si bijak, gimana? Geubri pahala lé Tuhan. Sebab tanyoe ka tateutu, ka teupeue. Makanya beusehat, beusehat. Ya, beungoh-beungoh, beuwét-wét. Ya, untuk jak-jak 5 kilo. Ya, sehingga sehat, sehingga tanyoe kuat. Sama meunyoe hana, sukot rumit, ya. Perjalanan haji mulai dari thon baroe ketatan, cukup ketat, luar biasa. Maka besar kemungkinan thon ukeue leubeh ceuketat lom, leubeh ketat lom. Ha, hanya beutôi meulagée teungku kiban neujak, droe keuh jeuet gohlom kajak tadi. Na jamaah, na jamaah, na jamaah. Meunyoe hana jamaah, han jijak lôn. Meunyoe hana jamaah, han jijak. Ya, meunyoe na jamaah, insya Allah, 135 droe minimal jamaah, baru meuteumé saboh porsi haji. Karena ditugaskan untuk membimbing jamaah itu, untuk memandu jamaah itu. Meuteuteuh keu lôn hana jamaah, hana leupah, hana leupah. Nyan dum ketat. Ya, maka droen nyang meujak haji teungku, nyang gét meugabong ngon teungku, supaya teungku leupah lom. Mudah-mudahan geupeuleupah lé bandum lé Allah jak haji. Meunyoe pun hana leupah, ya Allah, geugantoe deungon tiket syurga Jannatun Naim. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.